قال عليه الصلاة والسلام: يا صلى الله عليه وسلم: أتا إِنَّ سُورَةً مِنْ كِتَابِ اللَّهِ مَا هِيَ إِلَّا ثلاثون آيَةً شَفَغَتْ لِرَجُلٍ فَأَخْرَجَتْهُ مِنَ النَّارِ وَأَدْخَلَتْهُ الجنة. of the Quran of the Allah'tan olup çıkacak. Hamanı cennetke kireçteşek. Hamanı cennetke kireçteşek. Nindi sure bu? 30 ayetten tıra. Mülk suresi. Mülk suresi. Hem şu an bu sürenin gül okurak gerek. Şulayık peygamberimizin sünnetinden bulup tıra bu sürenin qaşan okurak. Ha? Yıklar Bu sürenin yıklar aldımdan bu sürenin кышыны уттан алып чыгаша һәм дженнетке киречә. Һәм дженнетке кире